Kha dolaijak Tiprasa lukurok salbrum nangwi tongmani sepsap manyani bagwi tini haino hai yang Kalyanpur ni simi Agartala thangmani lahar Sukiabari amchaini lukurok kha dojaklai tai jolijaklai lahar kasulaimani koktwma. Transmission tower ni line no swngmani Sukiabari amchaini lukurokni jagarok, rubber, kuwai tei buphangrok bebakno tanjak phano, tabuk phano rang bo manya, borok babo ba chubajakya tai kok kwchang bo sajakya. O kha dumung baino borokni tini lahar kasulaimung, lahar kasulaimung bai kwbangma malkhung kasujakkha, nainaidi chini Kok Tripura ni report. Ani balukha chini jaga o, hwnkhe hai phano tabuk bo borok chwngno rang riya kho, chwng rang rw maya kho ta. Hwnkhe bo puila bolong hok phuru no borok saka, chwng kasulaiya khon bolong hok phuru chwng mana khaikha, hwnkhe borok sao chwng bolong hok sibai khe se norokno chwng rang rinai hinwi sao. Hwnkhe hai phano bolong rok hogwi paikha, chwng hai phano maya kho, tei se borok tower rok paikha jaga o, aphuru bo maya kho, tabuk bo buduk rok songwi paibaikha, hai phano chwng tabuk bo rang rok maya kho. Bwswk rok balukha je tower kaimani, bo hai bo bisio kaimani abo? Iko 2023 o kaimani. Hwnkhe rang khai baksa mankha, baksa maya, baksa khe January o mankha, 2024 ni January o mankha. Hwnkhe chwng khai manya kho ta. Hwnkhe norok tabuk sabo naisinglai tongo oro je mohai khe lama kasai? Chwng tabuk chwng officer rokno naising tongo, chwng BDO tei DM tei o tower ni manager, chwng aborokno chwng naising tongo, engineer rok. Jorok jodi bono tini borok phai norok phai malai phiya khe norok bwswk jora twi kasulainai mung? Chwng je phaiya sa tongnai lama o haino. Nwng bo tini bo amchai tini mono mo lama kasulaimani? Chwng mo Sukiani, Bidyabil amchai. Khowai Kamalpur Road, Sukiabari under kwlai. Chwng aboni bagwi. Nwng le 20,000 o abo aro hai khe ri tonibaikha borok. Hwnkhe narikra buphang thangsa 20,000 kaiwi borokni demand tongo, abo bo borok chwngno riya, 5-6 hajar khaino borok chwngno pairikha. Hwnkhe rubber buphang je thamani abo 9,000 rok khaino buphang thangsa 26 bosorni 9,000 khe borok pai tonikha. Abo hai khaiwi chwngno ekdom rang kom kom riwi, abo hai khe chwngno muthuk tonikha. Ek bari wano 20,000, tei ek bari wano 10,000, aborok hai khe pai tonikha, hwnkhe nokno dui bari khable, tin bari khable, chwng nokno tei rimaliya. Abo hai khaiwi borok chwngno tabuk hai rina se nailiya, office o thangkha hwnkhe norok wngkha hai je hai riwi dam rimanai, je hai dam riwi jaga paimani o jagani por doli se turi hinsao. Hwnkhe chwng agini simi je aro rajani amal simi se chini raiti jot. Chwng wngkha central amil kawi se chwng raiti jot khaiya abo wngkha bastobita khaijak. 4.5 ghonta thangjak. 63,000 matro ribo. Hwnkhe chwng hai khe basinai. Abo hai khe chwngno abo hai khe borok thokloi tonbaikha. Tei je jara thangya rok, abo rok wngkha borok bising bising rang riwi bo borok gusiwi rang kwbang ri rikha. Abo hai bo chini thani tongo borok. Norok tabuk tamo nai hinkhe? Tabuk chwng abo hai je rule moto je oi wngkoni tam hinani bono rubber boat ni kagoj bo chwng tukha. A rubber boat ni kagoj ni mote chwngno rang rithung. Borok sawan noro abo hai kari turi chwng rinai hinkhe tang tang borok chwng DM office o thangkha dorkhasto rinani borok tabuk gosiya. Abo rinai hin sai tongo. Tangwi borok swkango khe bahai khe norok rubber boat ni kagoj turi ba jekhun jagani kagoj turi dam highest dam ni rubber. Ate sanai rok sabrok sabo ate turi sai rok. Abo sanai hinkhe office ni borok rok sao. Bo office ni? DM office ni borok rok. Abo hai khe. Hwnkhe norok tini oro mo hai khe lahar kasui bo satung kwpra bo jodi borok nokno phaiwi kunu respond ni phai khe norok bwswk jora twi lahar kasui. Chwng je riya sak chwng oro tongnai no. Chini dabi no chwng mani borok mani sak kochong chwng yakarya. Chwng koibar thanai tongnai. Bong aro 10-12 bar chwng thangwi maya ble chini rang kom. Rang puisa kwrwi baksa bo somoi kwrwi bahai khe chwng o dabi no chwng bong thani chwng gali gali thangwi bong no chwng dabi khai manai ba. Chini borok no besi bak chwng no ate hai khayu. 6-7 ni jaga 3,000 rok, 4,000 rok diwi abo tamo no, abo kan ek kani jaga ni dam dang. Ani bastobita 4.5 ghonta thango. Matro 63,000 ribo borok. Tei kaisa jaga o ekdom bita abo bo bagan hinwi hino borok, bagan, nimo bagan. Kintu ana bastobita. Bagan do, bagan o bule kakhana. Hai phano ani 4.5 ghonta thamani matro 40,000 ribo. Hingkhe chwng bahai khe basinai. Borok saimana nang bwle abo hai. Aboni bagwi chwng oro lahar kaphuru. Chini manthai to chwng pura mana nangam le. Nini sinimung khe? Ani sinimung wngkha ang Potmarani Debbarma, ani para hwnkhe Krishna para. পরিশ্রম না করে সেটা বেতন পায় আরামসে। আমরা কত কষ্ট করে rubber lagaise, rubber taka poisa ni ami khajna kore koto lagaise. Tamo bujiya ni, khe buji nai kha? Thik ase, nor kon ka kokte bang nang tongari. Ako kolem bang tamo tin bang bujiya. বলক খায়া করি আমরা বলক না করে কতবার গেছে অফিসে। Nangya, nor nang, nor phai, nor phai nangya, nor phai ke sini ke sini nang nangya. Officer rok bating sai krang phai de, thang ang. Contact khaini di bo, ari. Ari, phone number phone sadi, ari. Ai, नाम कौन? আপনার কার কার? टका मिला है, 16 के हिसाब से मिला है सरकार का। वो और ये दोनों सेम है। ये दोनों इनको बताइए कि दोनों रेट सेम है, 16 का रेट इनके फोन पे भेजिए। इनका फोन नंबर लेके इनके দাম সে 4919 টাকা। Sir, ang buji di. 6 bochor ni, 6 bochor bai chini rubber chwng chaya ble. 6 bochor bai 30 bochor na, 25 bochor ni oro. 25 bochor ni bwswk phaikha na. Ei application sidi, tabo na application sidi, bosor mose. Abo saka abo nayo. Abo nayo, abo nayo. Madam, 6. Bisa mane na. Tai se puro norok ta amdi norok ta khaya khaya norok. Jong de kimba thana sa. Norok ta mong norok non solution khai mani phai bla. मैं आपको रेट बता रही हूँ। अरे, आपने एक मिनट रुक जाइए। मैं आपको Abo. Hingke ang tabuk kok saka borok bai. Bujikha, tamo rang mannai, maya khai nong asuk di, ek sapta moddhe maya khai, asuk di, ang nong hol khai asuk khai. Somon baksa tang maya. Bujikha jano ko? Office to tongo sir, ang tao sir. Kintu iko tower do, ani khe to bagan bisingo tower kaijak. Hingke erpore baksa tongo, khoroksa jaga o segun bagan ta. Aborok no hari o je 97 hajar, 98 hajar. Kintu ani bagan tam phaiya khwnwi, buphang tam phaiya khwnwi tower kaisa ano 25 hajar. Gari, ya, gari. DM bo. Are, sob gari ya, sob. Naikha, borok chwng naiya no, tao kun, kun abo. Nong khadi ang nong borok bole, ang town ni borok bai tabuk lang bo to kok lai nong bepar twi. Aboni bagwi nong town adi rang manai phaile puro bung thangkha. Abo assessment khaitini khe yang khani bai yang khani. Abo assessment khaile thani jalai. Abo teisa reassessment khaina nangnai ta. Chwng bo tei khaya kai usung yang kai. Chwng je kunu somoi bo. Abo somadan ya ble. Je kunu manthai man kai chwng. Ni abo somadan ya, omo kai somadan ya. Khalaina nangano department ni borok mang saka chwng saka ble, chwng department borok sasina. Abo atike mang saya ko son din lai tingkha. Kangke already si sang ko January mas rang tisaya kono chawi tingkha. O ji tingko bui bui ni document dua kono tisai sai tingkha. Manja kha, manja kha kono. Ani khai o tower ni bagwi ang sana naio, hwnkhe ano tower ni rang buduk sungmani, hwnkhe abo ta already sinong mane no pyramid khlaiya kwnwi chai tingkha, kubuni holder ni pata ni wngwi, hwnkhe abo chabani tabuk rang maya. Tak second basa abo hai khe kagoj twi akoni teisa abo hai bai maya khai tei bini mungwi teisa wngwi tingkha. Nini rang le sabsa? O sa, o jini mungwi chanai o borok mung tong. Borok, borok. Pata jaga wngkha dima khe ani jaga bo wngo dima khai kohai deba mata. Bojani bo parani bo. Sukebari ni. Hwnkhe nini je tower thamani, o jaga phosol thamani tam tam thangkha kisa? Aro segun buphang tei bo kuai rok rok thangkha. Bwswk rokni thangna khoti ni abo? Abo thangkha, kwlama thangkha le ano tin char jona thangkha. Nini o je rang chajakmani first lot ni, bwswk rang chajak kha abo? 79,351 taka, je official rok sama khai. Nono already khoksa rang phano riliya? Riya kho. Abo buphuru hapmani? Abo January maso no hapkha. O 2024 ni? Ni, abo officer rok phai sapaikha, nini abo already 217 number ni payment to khai rikha. Hwnkhe aphuru ang sai miya nogo kwrwi, aphuru ang phai mana khaikha ta, tei kaisa tower thangbai. Aphuru officer rok saka, nini abo ba payment wng thangkha. Hwnkhe ang phai o borok thani sapaikha, bo saka ano nini abo already payment wng thangkha hinwi. Hwnkhe ang abo bong aro saka borok gosika rinai hinwi. Hwnkhe salaimani chaisinai borok ba somoi ridi hinwi ang somoi tingkha tabuk January mas ni hoito. Hambai media takhuk chwngno borok phaikha, phaimani pore borok saka. Hwnkhe chwng to borokno ko je rubber boat ni rate kagoj tubo yakno chwng phunukha borokno. Hwnkhe phunukma pore borok saka, "Thik ase, norokno o rubber boat ni je kagoj ni onusare norokno nai o sapta rok bisingo teisa norok application khaidi." Application SDM o khai yaknwi, bo khai norokno rijaknai hinwi. Hwnkhe jodi obo bo jodi sapta kaisa ni pore jodi manya hinkhe norok teisa haino hai teisa lahar kasunani, kasunai de. Chwng teisa haino hai chwng sapta kaisa ni bisingo chwng kuno chwng manya hinkhe chwng teisa wngnai chwng lama nokhornani chwng baddo. Rate rok le nokno bo bahai khe rinani kok sai kwlangkha? Rate khe to je rubber boat o je tongmani ko buphang 6 bosor ni 26 bosor oro rate swijak. Hwnkhe aboni bisingo tongo, borok je puro swijak tongo 6 bosor hwnkhe 5347 taka o je aboni onusare no borok rinani gosikha. Nongno tini oro sabo sabo phai naiphaikha? Oro phaikha motamuti ADM phaikha, SDM phaikha, hingke o additional SDM bo sok phaikha. Hingke tei police rok phaikha, police, SDP rok phaikha, phaiya hwnwi chwng bai kok salaikha.